Saib aub caum npua teb. Tus no yog ib tug me nyuam maum, caum zoo tsawv thiab tab sis tsis tau tua laib rau tom li tus no. Me nyuam aub nyuam qhuav loj, twb tsis tau muaj ib xyoos. Me nyuam aub nyuam qhuav tiav kiag, me nyuam aub no tab tom txawj txawj nrog cov aub laus caum thiab, tab sis caum tsis tau txog qhov kawg, caum li ib ob daim teb ces tsum lawm. Tus no xwb xaim zoo aub caum npua teb, tus no niam los caum, tus txiv los caum na, tab sis tus txiv ntaus tus no tuag, laus laus es tuag. Cov noob aub no cov tseem tseem ntxhiab, cov no cov hnov npua teb ntxhiab, npua teb tawm laij ntawd mus pom ces taug ces tseem tseem mus kom tsa li ntag cov noob aub na. Tus no kuj coj mus ob peb zaug kuj caum kawg thiab tab sis tua tsis tau laib. Neeg tsawg ces los tsis ncaj tua tsis tau laib rau tom. Zoo nkauj kawg. Tus no yog maum tab sis tseem nrov kawg os. Zoo nkauj kawg, me nyuam aub yees yees, pob ntseg tsaj tsaj tsawv tas tas tsawv. Nag hmo qhuav coj mus leej los qhov muag ces qi nti thiab. Nag hmo leej ob nyauv kiag ces txaus txaus. Pliag mam tso ib tug txiv aub laus rau peb saib thiab. Ib tug tus tom no, tus tom no caum kawg kiag thiab tab sis ua yam hais tua tsis tau laib rau tom li os, tus pav pav tom no. Tua laib ib tug kauv rau tom xwb ho tsis tau laib npua teb na, tus pav no. Aub tshiab, muaj ntsis qus mus tsis laib ze. Yeej ncawg yus thiab tab sis yus mus ces pheej khiav lawm no. Tus tom no caum kawg thiab nquag kawg kiag, koj yuav mus laij ces txawm muaj ntxhiab tsis muaj los nws yeej puag nram tej ntav roob li, khiav nkaus tod lawm. Coj peb mus saib ze ze os. Qus qus yus pais ces khiav no na. Coj mus kuj caum kawg kiag thiab. Tus no coj peb mus saib ib tug ntxiv, tus txiv aub, tus thawj aub. No puas tas khiav tab sis muab ntxias ntxias kuj los no. Tus pav no caum zoo thiab caum ceev kawg tus no. Tseem deeg deeg tes. Nag hmo coj mus leej los caum ntev dhau tseem deeg deeg tes. Ces los rau tus no. Tus no ces nws txiv pav pav, nws thiaj tawm los pav pav tsawv tsawv na. Ho nws maum dub dub yees yees ces thiaj tshwm li no. Yoog niam yoog txiv tag nrho. Tus no dawb nrob thiab, dawb nrob dawb tes taw. Tus no ces nyob rau lub sij hawm no ces caum zoo kawg kiag thiab muab ntxhiab los nag zoo nkauj mus pom tshiab tshiab ces tsis paub xyov nws tawm nws thaum twg li lauj, tsuas yog tshiab tshiab xwb ces tsis taug li ntag. Tso plhuav aub ces tsem thawv tha mus cov nkuaj txog ces caum li. Yuav tsum yog neeg coob es xub mus tos mas thiaj tha tus aub no kiag. Yog tsis mus tos cia tso aub taug mas khiav ces tsis tha ne. Tsa ces pais kiag caum luaj. Tus aub no lub lais nyab no lub sij hawm no caum zoo kawg kiag. Laib muaj kaum tawm tus npua teb, ho kauv laib muaj plaub tsib niag ntawd lawm nco tsis tshua zoo thiab. Ho npua teb ces laib ntau dua ntais, tsis tshua muaj kauv ces npua teb coob ces caum laib npua teb ntau. Tus no mas nws txiv tsem ntxhiab txias thiab ces nws tshwm los kuj tsem ib yam nkaus na, txawv tsis ntau na. Caum kuv peb mus caum npua teb tej thiaj tau tsom rau peb saib na, los caum kuv tshooj no. Tus no pob ntseg pau pau, cov aub pob ntseg pau pau no siab ntev ntev.